Ngikubingelele mhlobo wami nanamuhla ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga ke uNkulunkulu bangcwele usipha lokuphila nakulosuku lwanamuhla, ngoba kuphila asitendeli thina kepha sendelwa nguye malanga onke. Nanamuhla ke mhlobo wasekhaya siyabuya siyaqhubeka ke nesihloko lesicalile lesithi vusa uJesu kuzo zonke izimo obhekana nazo. Ngicela ke sesike sibukeke lifu laNkulunkulu namhlanje na. Siyalibuka ke lifu laNkulunkulu, kunemavesi lengitawucela ukuthi siwafunde. Sawubuka lifu laNkulunkulu ke encwadini yes Chronic speed chapter 20. Wena mhlobo wasekhaya ngicela ukuthi uyifunde from verse 1 kuya ku-8 ukuthi awuyiva kahle le ndaba. Kepha mina nawe sitawufunda nje mavesi la kayi-few. Ngathanda lokuthi sesike siqale sifunde from verse 1 sitabe sesiyajumpa ke siya ku verse 12 la sitawufunda khona, phinde sijumpe siye ku verse 22 24. Sesifunde ke mhlobo wasekhaya. Kwathi emva kwesikhathi emaMowabi nema-Amoni kanye nebangani bawo emamehuni bahloma bayawuhlasela Jehoshaphat. Namanye emadoda eda atawutshena Jehoshaphat athi, kukhona impi lenkulu lephuma ka-Edom ngesheya kolwandle loluswayi itewuhlasela wena. Lokhu sikhuluma nje ikanekise eHasasoni Tamari, leyo bekuyi Enigedi. Jehoshaphat wethuka wase uyawuthandaza uSimakade acela kuqondiswa nguye. Wamemetela kusila kuhla kulolonke lakaJuda. Sonke sife sakaJuda sahlangana ndawonye satawuqela lusido kuSimakade. Yebo, safele satheleka siphuma ku onke emadolobha kaJuda simqele. Verse 12. Nkulunkulu wethu ungeke ubehlulele yini, ngoba thina sithe imandla ekubhekana nalento lenkulu kangaka lethe usihlasela. Asathi ukuthi kufanele senteni, kodwa emehlo ethu abuke kuwe. Verse 22. Bathi basaqala kuhlabelela nekudumisa Simakade, Simakade wavimbetela emadoda aka-Amoni newaka-Mowabi kanye newase ntabeni iSeyiri, lebe sangenele live lakaJuda afele ehlulu. Emadoda aka-Amoni newaka-Mowabi athelekela lawa asentabeni eSeyiri ukuthi atewu wabulala awaqede nya. Athi kube aqede kubulala lawa aseSeyiri ajika abulalana odwa. Emadoda akaJuda athi kube efike endaweni le yaye ngamele lelihlani, nabuka lamadoda labe yimbi lenkulu akhangwa tidumbu tiluqaqa phansi kude namunye labephunyulile. Asesithandaza, siyabonga baba wethu longcwele, sibonga lifu lakho Nkosi, ngoba lilifu laphakade, lilifu lelinamandla. Siyabonga babe kwebolekwa lethuba nanamuhla ukuthi babe siyawukhuluma babe ngalo lifu lakho Nkulunkulu. Namanje ke babe akwenteke yakho inthando babe ngalo lifu lakho Nkulunkulu. Khulumisana nami Nkosi, khulumisana nomlaleli babe asalifile lifu lakho
babe egameni likaJesu. Siyabonga ngoba lona lingamandla lokhu babe sikunikela ngekholwa kwelihle igama likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Asesiqhubeke ke mfana sekhaya lana sibuka lifu la uNkulunkulu ngaphansi esihloko lesithi vusa uJesu kuzo zonke izimo obhekana nazo. IBhayibheli ke labazalwane sithola ke lana sife sema Moabi nema Amon siyawuhlasela sife saka Israel lebeke siholwa uJehoshaphat ngaleso sikhathi lesi. And lithi ke iBhayibheli Moabi nema Amon amema bangani bawo kuyakohlasela sife sema Israel. Oh my God, oh my Father. And lithi ke iBhayibheli base bayagijima sebaya komatisa ke manje baya komatisa Jehoshaphat lokuthi kunempi letako letawuhlasela sife sema Israel. Kunempi yeqhamuka ka-Edom letako tawuhlasela sife sema Israel. And lithi ke iBhayibheli Jehoshaphat washaywa luvalo, nakefa leyo ndvo leyo, nakefa leyo nkulumo leyo, nakefa leyo ndzaba leyo, wase ushaya uvalo. And lithi ke iBhayibheli kunento lengiyinakako ke manje nalengiyithanda lwathi nalumshaya Jehoshaphat loluvalo noma nakafike nokulokwesaba Jehoshaphat. And lithi ke iBhayibheli Jehoshaphat indvo lakayenda wase uyagijima ke so uya kuJehova, so uya kuNkulunkulu wakhe, uya kovusa uNkulunkulu wakhe lokuthi athole seluleko lokuthi ngabe simakathe kulesimo bebatha ubhekana naso. Simakathe bekatha uthi wahamba wayovusa Jehova, wangaya kulamanye emathemba but waya kuJehova, waya kovusa Jehova. Nkosi yami. And lithi ke iBhayibheli wamemetela lokuthi kube nesisilo, basile bangahli, bake bahlale bafune buso baNkulunkulu, bake bahlale bafune Jehova kulesimo bese babhekene naso sekuvukelwa thina. And lithi iBhayibheli bangcwele sife saka Israel sahlala sangethe sahla kwabita lokuthi bahlale bafundzele ifu laNkulunkulu ngoba phela mawungena enkonzweni yemthandazo yesisilo dingo lokufanele ukuthi utende, kufanele ukuthi uhlale uhleli ifu laNkulunkulu uthi nase udlile ube nesikhathi sekuthandaza uphinde ubuyele ulihle uphinde uthandaze. And lithi ke iBhayibheli lesife saka Israel ke la sahlala sangethe sahla ngoba bebefuna seluleko saJehova, ngoba bebafuna uNkulunkulu. Kumuva thi uNkulunkulu yini latayikhuluma, yini latawuyisho kulesimo bebabhekene naso. And lithi ke iBhayibheli bangcwele basesehleli ke manje basesemthandazweni walesisilo. And lithi ke Jehova wase uyatibonakalisa ke kumprofeti wakhe Jahaziyeli. Nkosi yami, lithi moya waNkulunkulu wehlela ngetulu kwaJahaziyeli. Nkosi yami Jehova wehlisela umlayeto ngetulu kwalomprofeti lo. Uvakala ke lomprofeti ukuthi ungesabi. Jehoshaphat ungesabi, balibethe elivalo, lempi lena ayisiyo yakho kodwa ngiyaJehova, ngoba kulwa akusiko kwethu kodwa kulwa ngwaJehova longetulu kwako konke. Nkosi yami, ngiyatibuta ke manje lokuthi why athi kulwa indicate lokuthi ngiwabane, kungoba athi ukuthi kulwa lokungibona kona, kulwa lotawukulwa unaJehova, hayi kulwa lotawukulwa ubambelele kulamanye emathemba.
and lithi ke iBhayibheli ke manje unika Jehoshaphat iqiniseko lokubuthe Jehoshaphat lempilo lelotaya kobhekana nayo ayisiyo yakho but yimpi yaJehova yimpi lehlelwe nguJehova ngoba Jehova ufuna ukubonakalisa emandla akhe uthi ke lana lo mprofeti kwakho nje wena Jehoshaphat uthi uhambe utihlele Ngosi yami ube sendaweni lengiyo lefanele ube sendaweni lengiyona yona kuphela enutawubona shakamandolo bosaya hebra castelia basa wena utawubona emandla uNkulunkulu awabonakalisa empilweni yakho nasempilweni yalesifo losiholako nakuto letitha batawubona lamandla kwakho ukuthi uthihlele and little iBhayibheli bangcwele Jehoshaphat indola kayenda kwabita kuthi ke manje bese uhlela ipraise and worship team wahlela ipraise and worship team lebeka yethemba lebeka yathi lokuthi phila bungcwele Ngosi yami lebeka yathi lokuthi nakanjani nangibeka le praise and worship team kuletimo letitha ukwendela lana Jehoshaphat wabisa abantu labaphila impilo yobungcwele hayi bantu labanelithalenta yabona kulamalanga lawa Dingo lethenteka lamasondweni yamangala Ngosi yami uyamiswa nje nomuntu kumiso umuntu Ngosi yami lo solahlekelele naNkulunkulu lobeka hamba naNkulunkulu kodwa le nkulunkulu lesekangasekho kuye lasalahlekele lithi ke lana wamisa ipraise and worship team lebekathi ihamba naNkulunkulu akubekwanga umuntu lo nethalent into lesebentako kulamalanga lawo usebenta talent uze umufe Lady B ashathi hallelujah Ngosi yami ubaba bathe kepha kwente njani ngoba indvo lengiyifako mina lengiyilalelako la kulo muntu only ngiva into lengiyilalelako la kulo muntu lo ngiva yebo uyahlabelela but lento la ihlabela ayinayo ianointing bantu labanyenti aba understand ku operate kwamoya lwengcwele Ngosi yami moya lwengcwele unendlela yokutifakazela yena basukume umangale wabone basukuma kodwa umangale lokuthi labantu basukuma kodwa moya lwengcwele akazibakala Ngosi yami basukume bazama ukuphakamisa lisondvo labo kanti lenthaba ilayitheneni nakaqala lo muntu athumisa kufanele sife the anointing levela ngetulo yalo sekusebenza emathalenta ukuthi umuntu uphila yiphi impilo ayisanakwa lento leyo ayisanakwa ufuna senteliso ngoba sihlabane siyasebenza maye siyahlabelela kodwa impilo yobungcwele akanayo Ngosi yami la ngemva kwakhe lulandzelanje lwebafana kaGwadi ubuya nakusako kodwa ngesonto nguye nanga sahlala epulpini sebalejwayele empulpini akahlabeleli akakhuluma nangethi ilwimi ngiyakushena boShandaria Khandosaya phende sekuyamando saya sekubemnyama nango ingwababane yasesondweni ngoba phela athi ingwababane abantu abake athikho ngaphandle phela lethi la ngekhathi ke athi professional lethi lamasondweni lethi sebendabo ngisho njalo ngisho nayo umfundisi lesebendabo kakho ingwababane lengagwadi kuyanakusaka Ngosi yami
And lithi ke liBhayibheli Jehoshaphat wase umisa ipraise team wamisa ipraise team lebekathi ayadi lokuthi uyabona lethi tihlabani dami lethi tihlabani lethi phila impilo lengcwele ngoba umuntu lophila impilo lengcwele uthi noma shumayela kube nento loyifako lethi siyabonga kunjalo nangabe longaphila impilo lengcwele uthi noma hlabelela uve lokutha Nkosi yami kunalento lesho ithi siyabonga Nkosi yami ngoba lo muntu waphila bungcwele and lithi ke Jehoshaphat bangcwele wase umisa ipraise and worship team lebekathi ayethemba lebethina iqala imbita uNkulunkulu kube netinto lethendeka ngoba na we praise and worship team usuka umela phambi kwalabantu uthi ungahlabelela shakamando siyalabahandu hera castelia basuke uthi na uhlabelela umbone Jesu esiphambanweni ulibone undlu lamawundlu libethelwe esiphambanweni Nkosi yami uthi na uhlabelela kube netinto lotifako uthi na uhlabelela ufe lo mtimba wakho wonke ugcwala ingathi mulo wangathi lo mtimba wakho ungena likho kusuka phansi etinyaweni Nkosi yami kwente njani ngilempilo yebungcwele la ngiyiphilayo angahlabelela bese uyamusho uyambabada uNkulunkulu uyathanda ube umangale iphakathi kuthiwa umuntu praise and worship team ahlabelele bathi nabathandaza labanye umthola ahlaniwe bemehlo angaka umangale ethi ke pha kwente njani Nkosi yami ngoba phela lona ngumuntu lokumela lande ubukhona baNkulunkulu lobukhona baNkulunkulu behle ufe bogogo bakhala lapha emuva Nkosi yami ufe mathimoni akhala kungoba kunomuntu lohlabelelayo lophila bungcwele Nkosi yami kunomuntu lohlabelelayo lophila bungcwele kunomuntu lohlabela and lithi ke liBhayibheli lenkosi Jehoshaphat yaseyithatha ke praise and worship team yayibeka ngempilo yase yahamba iya lapho bebakanekise khona Nkosi yami and lithi ke liBhayibheli basaya khona bantwana baka-Israyeli abazange sebeke bayilwe lempilo Jehova wasizwile ngoba bese bamfusile uthi abamelele kulesimo lesi and lithi ke liBhayibheli lamaMoab nama-Amoni abeqelela abanye abangani babo lithi ke liBhayibheli bese sebasendaweni yaseSiriya and lithi ke liBhayibheli Jehova wenza into lebeyingakajayeleki and lithi Jehova bathi laba kaMoab nabahamba nema-Amoni nabaya ke manje bahlangabethana nalabantu phana baka-Israyeli base babona laba bekade babamemile uthi bathe balekelela bababona abangathi basifise ma-Israyeli and lithi iBhayibheli zase ziyathathana zabambana and zithi yashukana impi lithi ke liJehoshaphat ngaleso sikhathi i-team yakhe yayihlabelela idumisa uNkulunkulu and lithi ke lamaMoab nema-Amoni asabambana eTulu nalabangani bawo lebekade bawacelile bawabulala bawashaya ngosiko lwenkemba bawaqeda nya and lithi iBhayibheli bathi nasebaqedile uNkulunkulu wasushintsha sinye siveke manje lamkhathini walaba lababili emaMoab nema-Amoni kwaba nalesinye sibhesathi nasibona lesinye sabona kwangathi manje sengema-Israyeli baphinde base bayawathi bathumelana bodwa and babulala and lithi iBhayibheli baze baqedana lithi iBhayibheli bantwana baka-Israyeli abe bangakafiki lapho la kule ndawo la bekumele bahlangane khona bani uNkulunkulu walwa wabalwela ngani bangcwele wabalwela
Ngimthanda wabalwela ngendumiso nangomthandazo. Lesinye isikhathi bangcwele ubita ukuthi uhambe umfuse ngoNkulunkulu, umfuse ngendumiso. Kulesinye isikhathi bangcwele kubita ukuthi uhambe umfuse ngoNkulunkulu, umfuse ngekusila. Kulesinye isikhathi bangcwele kubita ukuthi uNkulunkulu uhambe umfuse ngethandaza. Kulesinye isikhathi bangcwele kubita ukuthi uNkulunkulu uhambe umfuse ngekufunda livi. Nkosi yami lithi basahlabelela letitha tabulala nathothwane taqedzana nya. Kwente njani? Ngoba Jehova sekasukumile, ngoba Jehova bebamemile, ngoba Jehova bebamfusile. Uthi abalwele kwakho fusa uJesu kuyo yonke inkinga lobhekana nayo, kuso sonke simo lohlangabetana naso. Busa uJesu yawulwela. Sengifuna ukuthandaza manje. Lithi ke iBhayibheli basahlabelela. uNkulunkulu kwaba netimbo latendako. Nkosi yami kwaba netimbo latendako. Base babulalana bodwana ngoba Jesu afusiwe. Bantwana baka-Israyeli baneJehoshafati bamfusa uNkulunkulu. Bathina bamfusa timbo tasethiyenteka. Asewuhambe nawe umfuse kunetimbo letitha ukwenteka. Ngiyakwethembisa mhlobo wami, kunetimbo letitha ukwenteka. Kunetimbo lothatha iphatha ngetandla. Kunetimbo lothatha iphatha ngetandla takho. Uthi bone uNkulunkulu asetendile wakho nje. Hamba umfuse Jesu, umfuse Jesu, umfuse uNkulunkulu ka-Israyeli. Utawutenda timbo empilweni yakho, utawutenda timbo kuso sonke simo lobhekana nayo. Asesithandaza, siyabonga Baba wethu ongcwele egameni likaJesu. Sibonga Babe kwethembeka kwakho uNkulunkulu. Nanamuhla Babe siyabonga ekuseni egameni likaJesu. Sibonga Babe kuthandwa, Babe kuthandwa ngemazulu. Sibonga Babe kunakekelwa, Babe kunakekelwa ngemazulu. Babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, wena uNkulunkulu wethembekile. Babe siyabonga lokho kuthina namuhla uNkulunkulu ukhulumisane Babe netimpilo tethu. Nange umlaleli Babe unetimo uNkulunkulu lakabhekene nato, unetimo uNkulunkulu lakafeyisene nato. Babe kuphilene egameni likaJesu. Sengiyathandaza uNkulunkulu, nguwe lonemandla Babe kusilwela, nguwe lonemandla Babe kusinqobela egameni likaJesu. Ngiyathandaza amandla moya lweyinqwele kaNkulunkulu. Mlwele Babe, asabukela Babe lena video lena, akube nezinguquko egameni likaJesu Kristu. Sengiyathandaza manje, umemethela amandla, emandla Babe lisulu egameni likaJesu. Riekethele basaya meke brosteli abasuketeli abayandu urakaya mandosteli abasuke hondoriana beseketele bebesaya. Yesabeka uNkulunkulu, akakhululwe isandla sakho, akakhululwe ingalo yakho Babe nanamuhla ekuseni egameni likaJesu. Siyabonga Babe ukuthi lethi into lethi Babe diyenteka in the mighty name of Jesus Christ. Wena wethembekile uNkulunkulu, akekho Babe lofana nawe, akekho Babe lonjengawe. Wena uphakeme Babe ngobungcwele bakho basezulwini. Siyabonga Babe lifu lakho namanje Babe losiphe lona losondle ngalo lokho Babe kunikela ngekholwa in the mighty name of Jesus Christ. Nanangu yangosi lothethe Babe sinqumo manje sekomukela wena uNkulunkulu wami, akahanjelwe nguwe egameni likaJesu. Abone wena in the mighty name of Jesus Christ waseNazaretha. Wethembekile uNkulunkulu, lakho ligama liphakeme phezu kwamagama akho. Siyabonga Babe in the mighty name of Jesus Christ. Amen. uNkulunkulu akubusise mhlobo wami egameni